Pha salo Kailaibari thangmani lamao khungsa auto malkhung lahar patimungo klaimani bai thimrajak khorokba lukurok. Patimungni yagulo Khowai sakam nogo tlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Patimung phasar horo Khowai thanani Jobortila amchaio. Hasteo sabrumno chaya kaisa kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi majra kwrwi lukurokni langma chomani koktwma sokphaimani. Phiyaba phasar horo kisisani bagwi langma chonani katikha auto malkhungo tongnai khorokdok lukurok. Pha salo Kailaibari thangmani lama thanani Jobortila amchaio khungsa auto malkhung lahar patimungo kwlaimani bai thimrajak khorokba lukurok. Patimungni yagulo Khowai sakam nogo tlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Auto malkhungo khorokdok bororok tongmani koktwma, phiyaba khorokdokni bisingo sago dukhu mankha khorokba lukurok. এটা জাম, জবরটিলাটা ফাইরে এসেছিল। এটা গাড়ি তখন উল্টে গেছে, তখন কিভাবে হয়েছে আমিও ঠিক কইতে পারি না, তারা কইলে কইতে পারবো। ইয়ে হইছে, কে লগে লাগছে এটা? কোনো কিছু লগে না, একদম ডাইরেক্ট রাস্তার মধ্যে। কিতা আছিল? আমরা এমনি বিয়াত যেতে আসলাম, বিয়াত যেতে তখন গাড়িটা কি হচ্ছে, স্পিডে এসে হয়তো ব্রেক ধরানোর সঙ্গে কি গাড়ি, কি গাড়ি আছিল? অটো গাড়ি। টোটাল? কতজন? এখন তো আমরা আসলে অনুমান? পাঁচজন, ছয়জন মানুষ। জামরা রাইস মিলের সামনে একটা, যে জামরা প্লাস জবরটিলা ধরে, এটা একটা অটো উল্টে গেছে। Khowai ni simi Biplop ni kokthum, Chini Khorang.